lalpa du tak ni thar du takawangin kalome kamalam huntur karwa man lai hian ikai shwaina le finna zongin ima a kalo kale kanuna thil tum ineiti kashia a kasum le pai din mun porwa man na ineiti kashia e tun ma a iloti to ang bokin kamamo min pevenge yang ti karing tatani sumle pai chungchanga thutluk na siam na konga ifin na karondile ithil pe sumle pai enkol na konga le kamo phurna a min kai shwa yang che ka theina zonga iro puina nung turin min puyang che leiba tu lo taka ka nei lo nan le ka hne na ithil nei te enkol tu thatak ni turin min puyang che tuna ka sumdin mun chungchanga mal som na min pe turin ka tong traya mason na le hausak na hunrem chang ka mu theinan ka rondil bok idu zong ne na in mil na zong turin min kai shwaila ka na thona a hlotling tur le midang te ta na mal som na ni turin min pui bokang che sum le pai lama har sat na le ka mason na ti kholo thei tur thil ti theina tin reng la ka I hum him na ka rondil boke I thutiam te arin na le in nga na lungphum le tak nei turin min puyang che thil zong min petu ini ti ka hrerenga ka hausak na dik tak chu nangma atanga lo chhuwa ka ni ti ka hria e ka thil nei te chu midang te rongbol nan te nangma choi moi nan te khovela hong thatak nei turin min puyang che kamalam hun tu ruwa manna te chu idu zong ne na in mil theinan le ka kalna apyanga ithil pek hi karin tlat theinan ka rondile malam ka panzel donin ithamwan na lom na le kai shwaina ka rondil bok ani Iswa Krista mingin amen. Deuteronomy bungsom ni paria chang som pani lalpa chwa na hun taka in ram chom tu ro atui petur cheule in kut koi zong mal som turin wana ro bom tha chu a hon sakang chewa ti chuan nam tam takin puk tiranga nangni ero chuan in puk lawang